Mejuah-juah man banta kerina runggun Bandung Barat, bage pe Purwakarta. Ope denga sibenaken kebaktinta, mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 278, ayatna si pemena. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan, ban Ia sumbul keriahen, enggo berena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu, bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku wari-wari si reh enda. I jenda momo si banci ipertegas kami bas kebaktinta, ogeken kami poin si peenemken, e me si nomor 6, kerna pelantiken ketua runggun, e me Pendeta Maslan Sitepu, ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 24 Oktober 2021 i GSG Holis enda. Si peduaken, pelantiken pengurus Moria Runggun periode 2020 seh 2025, ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 24 Oktober 2021 i GSG Holis. Bage ka pe si peteluken, Natal Saitun tahun 2021, ibahan i bas tanggal 6 Desember 2021 i GSG Holis. Sibarem momo untuk selanjutna kari banci ras-ras kita ngogesa. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i tengah jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen, bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Perpulungen ipindoken tedis. Gundari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, ayatna si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si jadiken langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo nehken kekelengenNa, alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ngaloi Yesus, "Perbahan kam kurang tek. Inget, adi lit kinitekenndu asa buah sawi lah gia, banci kap ikatakenndu man uruk enda, 'Miser i bas inganndu enda nari ku jah.' Minter miser me uruk e, labo lit kai pe si metahat man bandu." Matius 17 ayat 20. Erpalasken kata enda, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 374 ayat 1 ras 2. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Pujin man Dibata si perdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbanca kita meherga. Erkiteken si e, sisehken puji-pujinta. Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku. Sabap enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu. Badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawan-kawanNa. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 424 ayat 1 ras 2. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sabap Kam kalak si nalem bandu e, naten tuah ras kesenangen pe. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, naten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah geluhta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, naten tuah ras kesenangen pe. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, naten tuah ras kesenangen pe. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kena dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta, i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Paksa tenang sibenaken. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Paksa tenang sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja, kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, megati aku la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Paksa teneng sibenaken. Siakuken salah lepakta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 418 ayat 1 ras ayat 2. O Tuhan, o Dibatangku, si erkeleng ate e, jadi penundalen kami i bas kegeluhen doni. Jengkal ku pertiwi e, guna manusia. Gelah ringan terkelin pe i bas kuasa dosa. O Tuhan, o Dibatangku, si ngembangi kerina pe, cidahkenlah kuasaNdu man kerina isi doni e. Meluat kami pe ibahan dosa e. Mekuah min atendu pe perban kelengndu e. Perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam, guna jadi nande dingen mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan, i bas rende kita, Kitab Ende-endenta 120 ayat 1 ras ayat 2. Ula kelupaken aku, o Yesus Tuhan. Amin mbue. perpulungen banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Ester 4 ayat 4 seh 15, iogeken kami secara tunggal. Asum suruh-suruhen Ester si diberu ras si dilaki nuriken perbahanen Mordekai e man bana, lesek kal atena. Ikirimkenna uis man paken Mordekai, gelah itangtangina uis guni e. Tapi la nggit Mordekai ngalokenca. Kenca bage idilona Hatah, sekalak dilaki si tugasken raja, jadi suruh-suruhen Ester. Jenari isuruhna ka ia njumpai Mordekai. Lako ngorati kai si enggo jadi, janah engkai maka bage perbahanenna. Lawes Hatah ijumpaina Mordekai i bas taneh lapang, deherken karebangen istana. Ituriken Mordekai kerina si enggo jadi. Bage pe asa kai buena duit si ipadanken Haman, lako iberekenna man perbendaharaan raja, adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Ibereken Mordekai man Hatah salinen surat raja si enggo imomoken i Susan. I bas surat e iperentahken maka kerina kalak Jahudi arus ikernepken. Ipindo Mordekai maka salinen surat perentah e iberekenna man Ester, janah gelah iterangkenna uga kecibalna si tuhuna. Tole ipindo Mordekai gelah lawes Ester ngadap raja, lako mindo perkuah ate raja nandangi bangsa kalak Jahudi. Kenca bage mulihken Hatah ku istana, iturikenna man Ester kai si ikataken Mordekai ndai. Jenari isuruh Ester ka ia mulihken ndahi Mordekai nehken berita enda. Nina Ester, "Asa kai kalak si ndahi raja, alu la leben idilo raja, subuk dilaki, bage pe diberu, arus iukum mate. Enda me aturen. Janah aturen si enda kerina kalak metehsa, mulai i bas penasehat-penasehat raja nari, terus ku kalak si ringan i propinsi, sada ngenca dalan pulah i bas aturen e nari. E me, adi idudurken raja ciken emas kerajan man bana, lako ndilosa, e maka la ia ibunuh. Tapi enggo lit sebulan dekahna aku la idilo raja." Kenca bage ialoken Mordekai kata Ester enda ndai. Itaruhkenna ka mulihken kata pertenget enda nina, "Ula iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban, erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa bagenda, uga pe reh nge penampat man kalak Jahudi ntah i ja nari gia. Janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Tapi kam uga pe mate, janah keluarga si tadingken bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge, maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkataan enda man Mordekai. Sibar em pembacaan firmanta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, diken si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Sope sibegiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas paksa enda malem ate kami, enggo pejumpaken Kam kami ras kerina kekelengen kami i GBKP Runggun Bandung Barat enda. Janah kentisik nari pe Bapa ate kami ngaloken Kata Dibata, si banci mpersingeti kami, si banci mpegegehi kami kerinana. E maka erkuasa dage Kam arah KataNdu si kentisik nari ialoken kami. Pake kemahenNdu si la serta enda, guna banci mpeseh Kata Dibata alu serta man kerina ngawan-ngawan perpulungen Tuhan. KuasaiNdu pusuh peraten kami alu KesahNdu si Badia, gelah Kata Dibata banci erkuasa i bas wari enda, i bas kegeluhen kami kerina anak-anak Tuhan si ikut muat bagin i bas kebaktin minggu enda. Endam kami kerina anak-anakNdu Tuhan, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu enda, gelah tangkas kai sura-sura Dibata i bas kegeluhen kami. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu enda ibuat i bas kitab Heber, Heber 11, ayat 11 seh ku ayat 16. Heber 11, ayat 11 seh ku ayat 16. Kami ngogekenca man banta kerina. Erkiteken tek sara man Dibata maka banci mupus, aminna pe ia enggo metua. Tek ia maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenNa. Aminna pe paksa e nai Abraham tempa-tempa enggo mate, tapi i bas si sekalak enda nari reh kesusuren si nterem, bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai. Kerina kalak enda mate i bas kiniteken. Kai si ipadanken Dibata la ialokenna, tapi i dauh-dauh nari enggo idahna si e. E maka meriah akapna, terang-terang iakuina maka ia kalak perlajang dingen kesilang i doni enda. Kalak si ngakui si e terang, icidahkenna maka ia ndarami negeri si jadi negerina jine. Lanai atena tedeh nandangi negerina si marenda si enggo itadingkenna. Tapi tedeh kin atena banci, denga min ndai ia mulihken ku je. Tapi tedehen atena negeri si terulin, e me negeri si i Surga. E me sabapna maka la mela Dibata jadi Dibata kalak ndai. Sebab enggo isikapkenNa sada kuta man kalak enda kerina. Seh i jenda kerna pengogenta. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, enda kami pemena jumpa ras kita kerina i Gereja Bandung Barat enda nari. Jumpa ras kam kerina perpulungen Tuhan, baik secara offline bage pe secara online, tengah-tengah runggunta enda. Meriah ukurta, mbera keberadaanta i bas paksa enda, terpuji termulia gelar Dibata. Perpulungen Tuhan, nterem jelma nggit mengumbar janji si buen si mengumbar janji daripada orang yang berkomitmen untuk menepati janji. Enda si idah enda, enda realita. Teremen kalak yang gampang berjanji daripada orang yang menepati janjinya. Ya, sebab berjanji tinggal sebut saja tentang berkata-kata, tinggal berkata-kata. Tapi kalau berbicara tentang menepati janji, perlu komitmen. Ya. Perlu komitmen si tinggi. Untuk selalu bisa tepat janji, ada komitmen yang tinggi guna mendorong kita menepati janji e, me bage. Ya, adi belas-belas saja da kam gampang. Tapi adi menepati janji enda, perlu kin lit komitmen si kuat kerna si enda. Lit lagu tahun 80-an nina, "Tapi janji tinggal janji," nina. Tahun 80-an la kami salah enda. "Bulan madu hanya mimpi," nina. Ya. Tahun enda, lagu tahun 80-an. Janji tinggal janji. Berarti me la lit komitmenna menepati janji. Maka nadungna ibahanna jadi sada lagu me bage ia. Lit sada peribahasa nina bagenda. Pembohong membuat janji terbaik, nina. Orang yang pembohonglah yang paling bisa berjanji, yang paling bisa membuat janji yang terbaik, nina. Lit kapndu perpayona. Manis kenca janji, enggo manis saja janji, enggo lanai kita tek bage. Adi enggo manis saja janji. Kita Moria-moria sigejapken, tah pernah kita jatuh kepada gombal dulu kala, ya, waktu masa muda. Pembohong membuat janji terbaik, nina. Maka mungkin man anak-anak Permata, terutama kam anak kami si diberu. Jangan jatuh hati pada gombal janji, tapi jatuh cintalah pada yang berkomitmen, nina. Ini. Ya, siapa yang kita dari online ataupun offline ini yang Permata, pegang ini. Ya, jatuh hatilah pada orang yang berkomitmen, bukan pada orang yang berjanji. Sekali lancung keujian seumur hidup orang tidak percaya, sekali kita berbohong, sekali kita berkhianat, sekali kita ingkar janji, sekali e silakoken, kita enggo jadi pribadi yang tidak bisa dipercayai lagi. Kita jadi pribadi. Ula nde lebe kita ngelakokenca. Dikune kalak si deban tidak tepat janji, dikune kalak si deban erbual man banta. Uga me kapndu pandangenta man bana. Da kam enggo merobah e. Ya. Enggo si tetapken ia, enda labo ia tepat janjina, enda labo ia berkomitmen, jelmana bagenda percakap longgar ninta langsung. Ya. Adi nina kata Dibata, kai kin siakapndu? La ngena atendu ibahan kalak man bandu, ula bahan bage man kalak si deban, nina. Enda adi ngerana kita kerna janji enda ndai. Janji Tuhan, padan Dibata man Sara, ndehara Abraham, bage pe man Abraham sendiri. Kejadian 12 ayat 2a. Nterem kubahan sinusurndu, janah e me pagi jadi bangsa si mbelin. Janji ini, padan Dibata e ngasa tersehina padan Dibata enda la dalam kurun waktu 1-2 tahun. Adi bas kitab Kejadian enda ndarat Abraham i kutana nari umur 75 tahun. Tubuh anakna Ishak dan dipercayai sebelum dia keluar dari tanah kutana, enggo ialokenna janji e, padan e, tapi tidak tahu di umur berapa. Sihitung saja. Dari sejak ia meninggalkan kutana, seh ia ngaloken tubuh anakna Ishak 25 tahun. Ya. Padan Dibata kubahan kesusurenndu jadi bangsa si mbelin. 25 tahun kemudian baru tersehi. Baru tersehi, e pe labo langsung jadi nterem idah bangsa Israel ndai idah Abraham. Sada idahna. Sada tubuh. Itu pun, ya, i bas umurna enggo 100 tahun, i bas umur Sara ndeharana enggo 90 tahun. Itu pun terjadi ketika semua sudah mustahil terjadi. Ya, enggo mustahil terjadi. Tapi la e erbahanca bene ukur Sara, la e erbahanca bene ukur Abraham, la e erbahanca lit turah perukurenna, "Oh, Tuhan ini percakap longgar. Tuhan ini mengobral janji." La lit seh i je ukur Abraham ras Sara. Ya. Walau pe memang tawa ia, lucu kap nadungna, bage. Ya. Lucu kap nadungna. Tapi di saat semua sudah mustahil terjadi, janji Tuhan dinyatakan. Tubuh me sekalak anak dilaki. Adi manusia erpadan, kita ma sinen ia. Sinen jelmana berkomitmen ntah percakap longgar jelmana e. E makana banci siproses, tek kita tah lang nandangi janjina e. Tapi adi berhadapan ras padan Dibata, nen dirinta. Kita harus melihat dirita sebagai penerima janji Tuhan e. Ya, sebab dengan kita menerima janji Tuhan, si ibutuhken dalam proses penggenapan janji adalah ketekunanta, kesetiaan kita i bas menanti penggenapan janji Tuhan tersebut. 2 Petrus 3 ayat 9 nina bagenda, "Tuhan tidak lalai menepati janji-Nya." Bahasa Karona, Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa. Tuhan tidak akan lalai menepati janji-Nya. Kelalaian e milik manusia. Si ingkar janji e kita manusia. Tapi Tuhan tidak pernah ingkar janji. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Abraham ras Sara. Janji si ialokenna, "Bagi buena pasir i tepi lawit, bagi buena bintang i das langit, bage buena kesusurenndu," nina. La idahna sada pe, la idahna kerina. Yang dia lihat cuma satu, anakna. Ya. Tapi mengapa dia engkai kapndu banci meriah ukurna, kerina kalak enda mate i bas kiniteken? Ayat 13. Kerina kalak enda mate i bas kiniteken. Kai si ipadanken Dibata, la ialokenna, tapi i dauh-dauh nari enggo idahna si e, e maka meriah iakap. La idahna kesusurenna si bagi pasir i tepi laut ndai. La idahna kesusurenna bagi bintang i das langit ndai. Sada ngenca idahna, tapi meriah ukurna. Ya. Sebab e me padan Dibata ndai enggo tergenapi. Ya. Karena dia melihat bukan dengan kacamata manusianya, dia melihat dengan kacamata imanna, alu mata kiniteken. Alu mata iman, Heber 11 ayat 1. Tek nandangi kai si iarapken kita. Tek kerna si la siidah. Ma enda nge iman, enda ertina kiniteken. Tek kita surga, e maka tedeh ateta surga, walau pe la siidah denga surga e. La sinanami denga tempa surga si enggo isikapken Dibata e, tapi tek kita. E maka malem ateta. Malem ateta, tutus kita erkiniteken me bage. La siidah e, tapi tek kita. E maka meriah ukurna nina. Meriah ukur. Kai-kai saja kin padan Dibata e man banta, si man gelementa. Ya, gelahna banci sijaga ukurta tetap tekun ras setia me bage. Apa saja rupanya padan Dibata e man banta. Sioge manjar-anjar pustakanta, je melala kal, melala kal padan Dibata si banci sigelem. Ya, jenda lit telu saja isingetken kami man banta. Matius 11 ayat 28. "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu." Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Gelem e. Gundari enda kita masa pandemi. Entah di mana pun kelegaan tadi me bage. Ya. Bayangenna pe lenga idah. Gundari kelegaan dah. Bayangenna pe la idah. Tek kita kai si lenga siidah, tek kita kai si iarapken kita, tek kita kerna si la siidah kita. Lihat dengan mata iman. Janji Dibata kelegaan. Aminken e me bage ia. Yesaya 29 ayat 11, "Sebab Aku akan mencurahkan air ke atas tanah yang haus dan hujan lebat ke atas tempat yang kering. Aku akan mencurahkan Roh-Ku ke atas keturunanmu dan berkat-Ku ke atas anak cucumu." Mungkin kam Moria, anakndu kitik denga. Entah uga me kari masa depan enda atendu, langa bo idah e bage. Si gundari si ndarami dahin, si kuliah denga, ntah si ndarami dahin, ntah si lenga idah jodohna, lenga enggo iakap seh umurna, lenga idah jodohna. Ya. La kai erteman-teman pe. Ja nge enda kari jodohna enda, enggo kidah bagenda usiana ate. Pegang janji Tuhan. Mencurahkan Roh-Ku ke atas keturunanmu, berkat-Ku ke atas anak cucumu. Me amin ninta kerina. Me si aminken ai. Mungkin kari la ndai bo kita ngidahsa pasu-pasu si ialoken anak cucuta, nda lanai siidah ai. Tapi gundari ai nda la siidah alu matata enda dua ai. Tapi gundari si aminken e, sebab kita melihat dengan mata iman. Ya dan amin. Anakku enda, kesusurenku enda, kempu-kempuku enda pagi ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Yeremia 29 ayat 11, enda si terkenalna enda, kuakap enggo mungkin si hapal pe ras-ras enda. Yeremia, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka." E padan Dibata. Enda padan Dibata. Bage pe melala denga padan Dibata si banci si gelem, si banci menguatkan kita. I bas Pustaka Si Badia enda. E makana adi enggo bagenda kandu, ulina kal padan Dibata seh man banta. Uli kami nari bahwa si ingkar janji itu manusia. Dibata la pernah ingkar janji, bahkan tidak pernah, ya, terlambat i bas nehken padanna, i bas nehken kai si enggo ipadankenna man banta. E maka mari si respon padan Dibata enda ndai alu iman. Merespon janji Tuhan dengan iman. Sudah beriman, sudah juga bertekun, sudah juga setia, dan sudah juga mau berjuang seperti Ester. Ya, sudah juga mau berjuang seperti Ester. La kin iakapndu adina i bas kesimpulen enda bage me situhuna gambaren Moria GBKP, bage ia. Terutama runggun Bandung Barat enda, metutus nge kerina Moria si idah. Ya, kam Moria yang hadir dulu beberapa ini di gereja. Ya. Ma erkiniteken nge kerina Moria runggun Bandung Barat enda. Ma idah nge ketekunenta kita kerina. Ya, i bas erkiniteken. Ma setia nge kerina Moria enda. Moria runggun Bandung Barat secara khusus lah. Sebab jenda kami berkhotbah enda. Ma setia nge kerina runggun Bandung Barat enda. Setia enda setia ku Dibata, setia man perbulangen, setia man gereja, bage ia. Ma Moria pejuang enda kam kerina. Moria kami, nande kami. Berjuang dalam iman, berjuang demi kesejahteraan keluarga, berjuang demi keutuhan persekutuan kita, Moria. Ma karakter si bagenda nge enda lit i bas Moria GBKP kerina secara umum, secara khusus kal i bas Moria Runggun Bandung Barat enda. Ya. Ma ue nge enda kininta kerina Moria, ue nindu. Iya. Puji Tuhan lah. Puji Tuhan. Hari ulang tahun Moria si 64-ken. Pe-64-ken. Ada 3M yang harus kita lakukan, ya. Tuhu labo Moria ngenca enda, tapi Mamre Permata, ise pe kita si ikut. Tapi khusus kal ban HUT Moria enda, tiga si harus, 3M dalam kita merespon pedah Dibata. Si pertama lebe, mengambil tindakan. Padan Dibata labo enda harus mengambil tindakan, tidak bisa didiamkan begitu-begitu saja. Sinan Mordekai jadi si iogeken diakenta enda. Mordekai yakin, yakin ia pasti iselamatken Dibata bangsa Israel. Tapi dia tidak berdiam. Ibahanna gerakenna. Berkabung ia, berpuasa ia, tapi labo ka terjeng i je ngenca. Inenna koneksina, oh, lit kepeken Ester. Ratu posisina. Ndehara raja posisina. E maka kai nina ndai i bas ayat si pe-14-ken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen, nina man Ester. Banci jadi. Jadi jangan berdiam diri. Jangan berdiam diri. Banci saja ada rancangan Tuhan yang luar biasa ketika Tuhan meletakkan Moria i bas Runggun Bandung Barat enda, kam jadi pengurus, kam jadi anggota, kam jadi seksi, jadi pembantu umum, kam jadi anggota biasa saja, kam jadi pemimpin korna kerina. Pasti lit, ya, dalan ras sura-sura Dibata atena ipakena kita. Jadi jangan berdiam diri, mengambil tindakan. Ambillah tindakan. Buat baginta i bas dahin-dahin pelayanan. Ula kita berdiam diri. Kerjakan yang menjadi bagian kita. Si peduaken. M si peduaken, mekap. Meyakini bahwa di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Ya. Tapi enda mungkin kelemahanta kita kerina. Lalap kal sikataken, di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil, tapi kita tidak yakin dengan apa yang kita ucapkan. Ya. Iman biji sesawi menggerakkan gunung. Ya, menggerakkan gunung nina ndai bas introitusta, invokasiota. Iman biji sesawi. Ya. Meyakini bahwa di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Yakin, garis bawahi kita kerina perpulungen Tuhan, Moria. Tidak ada yang mustahil. Iman biji sesawi. Enda me si inget, enda me si yakini. Si peteluken M-na, mekap, memfokuskan diri pada Tuhan saja. Memfokuskan diri pada Tuhan saja. Ya. Ula kita fokus man dirinta. Ula kita fokus man kegeluhenta saja. Bagi biasa ningen makana adina lit persoalenta, ula kita ngenen ku bas persoalenta e, tapi nenlah Tuhan yang lebih besar dari persoalan hidup kita. Yang kuasanya melampaui kerina kuasa kai pe i babo doni enda. Tetap taat ras setia, maka nyatalah pasti janji Tuhan man banta. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, enda me padan Dibata seh man banta. E maka sue ras temata ndai, tek man padan Dibata. Ya, janji manusia banci saja la terjemak, tapi padan Dibata, e la banci kita sangsi. Dibata si masu-masu katana si enggo seh man banta sendah enda. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ipuji kami Kam Tuhan, i bas paksa enda malem ate kami, sebab enggo ipengasupNdu kami guna ngaloken Kata Dibata, si ngajari, bage pe si mpegegehi kiniteken kami, si menegur kami, i bas mungkin kami lepak ndalanken kegeluhen kami la sentudu ras Kata Dibata. Enggo isuanken KataNdu, Bapa, Kam dage si peturahsa enda bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Kerina kami banci nteguh kiniteken kami nandangi padan Dibata si enggo ialoken kami. Bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Mari perpulungen tedis kam kerina. Radu ras dage siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Kesah Tunggal Tuhanta, si jadi ras Kesah Si Badia, tubuh idur undang-undang nari, seso sekeliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate, jenari kubur, nusur ku doni kematen. Petelu wari kin kukik i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkenurah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari si begiken, si saksiken kerna Kur Moria Runggun Bandung Barat, Mars Moria. Silahkan kami. Bujur ninta man persembahan kor Moria Runggun, Bandung Barat, terpuji termulia gelar Dibata arah persembahan pujianndu. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahan si nggelur rikutken si ngena ateNa." Roma 12 ayat 1a. Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 385 ayat si pemena saja. Seh paksana ka kita kerna ertoto persembahen bage pe pertoton syafaatta. Mari sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Ernoli-noli kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda Bapa, malem ate kami, maka kami kerina anak-anak Tuhan lit i bas kondisi sehat, mejuah-juah i bas paksa enda. Banci ka kami ikut muat bagin i bas kebaktin kami, baik kami si i gereja enda nari, bage pe i bas rumah kami nari sekalak-sekalak melalui live streaming. Kerina enda bekas perkuah ate Dibata kap, bujur Bapa. Bage pe Bapa si ni Surga, toto kami kerna perdalinen pelayanen tengah-tengah GBKP Runggun Bandung Barat enda. Toto kami nandangi kerina serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, emeritus, kerina itotoken kami, Tuhan Kam si erkuasa i bas pusuh peratenna. Gelahna i bas kerina tugas-tugas pelayanen kemahenNdu pe, banci tetap ermulia gelar Dibata. Dibata saja si iandalkenna, sebab la lit gegehna, la lit kengasupenna. PengasupNdu pe serayanNdu pandita kami si ngelai i Runggun enda pe, gelah tuhu-tuhu banci mereken pelayanan si terbaik nandangi kerina ngawan-ngawanNdu, seh maka banci ka pe malem ate ngawan perpulungen kerina, rikut pe i tengah-tengah Runggun enda pe kerina radu ras serayan Tuhan, radu ras bertumbuh kedewasaan secara imanna kerinana. Bapa si ni Surga, kerina dahin-dahin pelayanan bagi si enggo iaturken Runggun enda, baik kebaktin perminggun, PA, PA kategorial, bage pe rencana-rencana pelayanan berikutna. Kerna minggu si reh, kerna acara pelantiken ketua Runggun bage pe pengurus Moria Runggun, rikut pe rencana untuk Natal-Natal kami i bas si enda pe. Iendesken kami kerina ku bas tan Tuhan. Tuhan ikut campur tan i bas kerinana dahin-dahin gereja enda. Gelahna banci kerina serayanNdu si ertanggung jawab ikut muat bagin nehken pelayanan si terbaik, bage pe ngawan-ngawan perpulungenNdu Kam si ngiahkenca Tuhan, gelahna banci lit ketedehen ate ngawan perpulungen kerina guna muat bagin i bas dahin-dahin gereja enda. Secara khusus pe Tuhan, itotoken kami kerna anak-anak Tuhan si paksa sakit, e mekap kekelengen kami si paksa si opname Aurelin Beru Sitepu, si paksa i rumah sakit irawat janah genduari enggo ka ndalani proses pemulihan i rumah nari. Kekelengen kami enda pe iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. KuasaNdu erdahin i bas panganna, inemenna, tambarna, gelah banci pulih sempurna kesehaten kekelengen kami, anak kami Aurelin Beru Sitepu enda. PengasupNdu pe keluarga, guna banci nehken keleng ate, nehken perhatian, kepedulian, guna banci pe kesehaten si niarapken nandangi anak kekelengen pedas ialokenna, guna banci beraktivitas ka ia sebagaimana biasana. Bage pe Bapa si ni Surga, ikut kami erceda ate, ikut kami ngandung ras keluarga kekelengen kami. I ja Nini Tigan Hermes Sitepu, orang tua Nande Hermes Sitepu enda enggo ka idilo Dibata i bas tanggal 15 Oktober, janah i bas tanggal 17 enda, sendah enda, ilakoken me kerna liturgi penguburenna. KuasaNdu erdahin i bas tep-tep acara si ilakoken. Kerina keluarga pe tetap megegeh. IpengasupNdu ia banci sitatang-tatangen i bas kecedan atena, la ia bene, tapi reh deherna ia ku Dibata saja. Acara si enggo irencanaken enda pe iendesken kami ku Tuhan saja. Tuhan Kam ikut campur i bas kerinana, gelah ndauh me kerina kuasa sakit pinakit, dame sejahtera, pengapul, penghiburen, e lah min si terjadi, si ialoken keluarga si paksa erceda ate enda. Tuhan, bage pe kekelengen kami si sakit ntah pe si erceda ate, i bas senina turang kami, kekelengen kami, baik i Runggun Bandung Pusat bage pe Runggun Bandung Timur, enda pe Tuhan tetap erkuasa mereken kai si ibutuhken, mereken kesehaten, mereken dame sejahtera man kerinana. Rikut pe jemaat Tuhan si berulang tahun itotoken kami, Bapa, i kekelengen kami, Nora Nande Margareta Ginting beru Girsang, Bapa Angel Ginting, Nande Roy Manurung beru Ginting, Nande Melvin Sitepu beru Tarigan, Bapa Tesa Sebayang, Nande Reja beru Sembiring, Emia Rosta beru Sebayang, Bapa Yosef Sembiring, bage pe keluarga pertua kami Bapa Febrianto Barus si berulang tahun perjabun. Kerina kekelengen kami enda nggejapken pasu-pasu i bas Dibata nari saja. E maka i bas pertambahan usia perjabun, i bas pertambahan usia umur kekelengen kami enda kerinana, Tuhan, Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken umur si nggedang, rikut pe dame sejahtera, pemasu-masun si simpar rehna i bas Dibata nari, e me si hadir i tengah-tengah jabu, bage pe kekelengen kami si berulang tahun enda. Bapa si ni Surga, bage pe la terligen matandu natap, Tuhan, kerna keberadaan ngawan-ngawan perpulungenndu sada persada idahndu, Tuhan, seh ku bas pusuh kami si mbagesna, kai si jadi pingko-pingko kami, kai si jadi perbeben kegeluhen kami, Tuhan, sampatindu, Bapa. Kam si pulahi kami i bas kerina perbeben geluh kami. Kam, Bapa, si mereken solusi si terbaik. PengasupNdu pe kami tetap saber, pengasupNdu kami tetap setia, erkemalangen bahwa man Tuhan saja tek kami, maka kerinana pasti indah pada waktuna. Bage pe Bapa si ni Surga, persembahan si enggo pepulung kami enda, pasu-pasuNdu gelahna banci pe ipakeken jadi alat pelayanan i tengah-tengah gereja. Si lit denga tading i bas kami, pengasupNdu kami guna mengelolasa alu mehuli, cukup kerina keperlun kebutuhen kegeluhen kami, Tuhan. Usaha pendahin kami tole ipasu-pasuNdu, gelahna banci jadi saluren pasu-pasu rejeki e man kami kerina anak-anak Tuhan, dingen i bas wari-wari si reh enda banci ka pe reh tambah-tambahna pengataken bujur kami man Tuhan Dibata saja. Bage Bapa si ni Surga, alemindu salah dosa kami, Tuhan, gelahna kami banci pe metunggung ngaloken kai si ipindoken kami arah pertoton kami. Rikut pe Bapa si ni Surga, rencana-rencana kami berikutna enda pe iendesken kami ku Tuhan Dibata saja. Tuhan, Kam si masu-masusa gelahna kerina rencana-rencana kami sentudulah pe min e kerina ras rancangan Tuhan i bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Iendesken kami persembahan kami, iendesken kami pertoton syafaat kami enda. Bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. I bas penghujung kebaktinta, mari tedis kam kerina perpulungen. Perpadanen man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami guna ngergai nande kami, sebab Kam kap si reh engkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, nggeluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda, maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 212. Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabundu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu, notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasup Dibata kam alu pasu-pasuna. Mari sialoken. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlundu. guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Erkite-kiteken kebaktin minggunta enggo dung, mari bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Ya, salam mejuah-juah man banta kerina, man bandu kerinana Moria, selamat ulang tahun. Mari, aturkenndu, i bas ulang tahun enda, ipersilahken kami man Ketua Moria guna ngelakoken acara ulang tahun enda, termasuk pemotongan kue. Selamat ulang tahun man Moria. Sebagian ke sini, Pi. Iya. Sebelah sini aja ya. Di sebelah Ida. Hah? Silakan, Ida. Kerina. Shalom, man banta kerina Moria. Shalom yang di rumah. Mejuah-juah, selamat ulang tahun untuk Moria yang ke-64. Jadi, sebelum kita tiup lilin, mari kita dulu berdoa dulu supaya semua acara perayaan ulang tahun dapat berjalan dengan lancar. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk penyertaan-Mu hingga saat ini, Tuhan, Engkau masih menemani kami. Tuhan, sebentar kami akan merayakan hari HUT Moria. Biarlah, Tuhan, kami Moria-Moria menjadi lebih tangguh lagi, menjadi nande ingan nande bas jabu kami masing-masing. Bujur Tuhan, inilah doa kami. Amin. Sekarang kita akan menyanyikan lagu Moria, HUT Moria yang sudah kita share di grup, yang Selamat Ulang Tahun Moria. Selamat Ulang Tahun Moria, mari kita nyanyikan bersama-sama, yang di rumah juga ya, jangan ketinggalan ya. Nanti. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Tuhan berkati Moria. Selamat ulang tahun. Sekali lagi. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Tuhan berkati Moria. Selamat ulang tahun. Sekarang kita mau nyalakan lilin. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Moria. Selamat ulang tahun. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Sekali lagi yang di rumah juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oke. Puji Tuhan, selamat ulang tahun buat Moria semua. Selamat ulang tahun, semoga kita Moria semakin menjadi Moria yang lebih tangguh lagi di umur kita yang sudah ke-64 ini. Kami panggilkan pendeta untuk ikut bersama-sama di sini. Yang mewakili Saitun juga, kakak Mama Emma dan ini. Oke, udah. Matanya kelihatan cantik pasti. Awas, ketemu. Setelah kita tiup lilin, sekarang kita mau potong kue. Pendeta jangan pergi dulu, kita potong kue dulu ya. Bapak Deren punya bibi. HP kakak. Mama Kevin, kertasnya mana, Dek? Sama set ininya, sen. Yang pertama ya. Ah, iya, iya, Bang. Selamat ulang tahun, Moria. Mana yang foto ini? Oh, iya, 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 Pendeta. Satu, dua, tiga. Yeay. meriah nyanyinya sekali lagi. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya. Pembagian kue pertama oleh pendeta ya, sampaikan oleh ketua. Perwakilan BPMR kami silakan untuk ke depan. Bapak Ella, perwakilan BPMR. Ibu Ketua ya? Ibu Ketua ya sih? Belum. Belum. Ya. Pendeta ke depan sini. Ya. Penyerahan kue pertama dari Ibu Ketua untuk pendeta kami. Penyerahan kue ulang tahun buat pendeta yang diberikan oleh Ketua Moria kita, Nande Sopi Barus. Ya, Ketua. BPMR, BPMR, Ibu Ketua juga. Nah. Iya, Saitun. Enggak itu loh, dinanti. Untuk mewakili BPMR. Si mewakili Saitun, si mewakili Saitun diaken kakak Mama Emma. Si mewakili Saitun diserahkan juga oleh ketua dua, ketua dua. Ayo ketua dua, kakak di situ kan sayang? Saitun, mewakili Saitun. Sini, Kak. Ya. Oke. Sekarang buat Ibu Ketua. Ibu Ketua. Aku aja lah. Ibu Ketua, tolong berdiri di depan. Pendeta. Ya, pendeta memberikan kue untuk Ibu Ketua kita, Moria. Sekarang kita bagi-bagi kue nanti ya. Oke, silahkan Moria bisa ini. Kembali ke Moria, boleh kita ini. Sekarang bersiap-siap, kata sambutan untuk Ibu Ketua. Ya, kembali ke tempat Moria-Moria, kita bagi kuenya di sana aja. Ya. Ini bisa dibawa. Iya. Minta didampingilah sama ketua duanya. Oke. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat ulang tahun man kita kerina Moria si mengikuti ibadah i bas wari enda i gereja secara offline, bage pe man kerina Moria si i rumah ibadah. Selamat ulang tahun man banta kerina. Oke, mungkin supaya tidak panjang-panjang ya sambutannya, kita pantun aja ya. Nah, jangan lupa cakepnya. Naik rakit sampai ke hulu. Mana Morianya? Naik rakit sampai ke hulu. Oke. Hati-hati air yang tempias. Selamat ulang tahun ikataken kami man bandu. Kerina Moria tangguh ras melias. Bujur. Sekarang yang mewakili BMPMR mengatakan selamat ulang tahun man Moria, kata sambutannya, dipersilahkan yang mewakili BMR, Bapak Ella. Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Selamat ulang tahun lebe kataken kami man bandu Moria. Selamat ulang tahun lebe man kerina Moria, baik i bas ingan enda, baik i rumah. I bas gelar runggun gereja kami nehken selamat man bandu kerina. Runggun gereja tetap ngarapken sinergitas antara pengurus Moria, bage pe ras BP Runggun guna nambahi dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah perpulungen enda. Iarapken kami kal kerja sama gelah banci ningkatken dahin-dahin pelayanan i tengah perpulungen. Jadi, ban Ketua Moria pe erpantun, kami pe erpantun ka. Lawes aku ku juma, kubuat sada buah jambe. Selamat ulang tahun man bandu Moria, jadilah Moria ingan tertande. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur man si mewakili BPMR, gundari kita menyampaikan tanda kasih untuk Moria periode 2015 sampai 2020. Tanda kekelengen bas Moriata nari. Kami lebuhken si mewakili Moria 2015 dan 20, Kakak Mama Armi, semua. Kakak Mama Karin, Nande Kakak Mama Biring Theo. Ayo maju ke depan. Mama Febrianto. Oh, masih. Kenapa? Iya. Ayo. Udah? Ya, untuk ini, mic ini akan kami serahkan buat Ribu Nande Praja menyampaikan sepatah dua patah kata untuk periode 2015-2020. Kami berikan mic ini untuk memberikan, ya, mungkin semangat atau apa buat pengurus yang baru. Perpulungen si amati kami, bujur sikataken man Tuhan, acara kebaktianta bage pe perayaan ulang tahun Moria ke-64 enggo erdalan alu mehuli. I bas kami nari pengurus si ndekah ngataken selamat man bandu, senina-senina Moria i bas pengurusen si baru. Ngarap kami, kam ndahiken dahin pelayanen alu meriah ukur, bage pe alu meteruk rukur. Bage pe la kami lupa ertoto, Tuhan tetap si masu-masu kam i bas pelayanenndu. La kami lupa kataken kerina man jemaat bage pe Moria Runggun Bandung Barat, i bas kami Moria si periode si ndekah, adi lit kesalahen si selama enda si laksanaken kami, i bas saat enda kami mindo maaf. Enda me kata i bas kami, bujur ras mejuah-juah. Bujur, enda alokenndu tanda kasih bas Moria. Kenapa? Selamat memakai Moria ya. Semoga berkenan. Supaya Morianya semakin rajin. Semakin rajin di dapur. Ya, boleh. Biar rajin masak Morianya. Buka kadonya, buka kadonya, buka kadonya sekarang juga. Kenapa? Sabar, Bu, sabar, Bu. Ya. Ya, ini tandanya Moria-Moria yang rajin masak di dapur. Oke. Tetap semangat ya di dapur walaupun sudah ribu. Sekarang setelah selesai kita doa penutup ya. Apa lagi sekali? Doa apa? Penutup, penutup acara ini. Bujur man banta, kerina Moria. Kak Dinggo Saipin. Si begin kita ntisi ya. Bujur i bas kesempaten si enggo ibereken man banta kerina, meriah ukurta, janah acara Moria, ulang tahun Moria pe enggo erdalan alu mehuli, mari situtup i bas toto, ras kita ertoto kerina. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe, kataken kami melala bujur man bandu. I bas kebaktian kami wari Minggu pe enggo dung ilakoken kami alu mehuli, janah tek kami Tuhan, katandu ndai pe banci kerina enda mpegegehi kami kerina anak-anakndu. Janah ngataken bujur kami, banci ka pe kami ngerayaken ulang tahun Moria si pe-64-ken i bas wari enda, kerina Moria-Moria kami pe ermeriah ukur, baik kami si i jenda hadir, bage pe Moria-Moriandu si i rumah nari ngikuti acara enda. Erpengendes kami man bandu, Tuhan, i bas kerina dahi-dahin si enggo ilakoken kami pe, tek kami Kam tetap si masu-masu kami kerinana, bage pe man kami Moriandu si hadir i bas wari enda pe, Tuhan, ngataken bujur man bandu. Ampunindu kami i bas salah lepak kami pe, Tuhan, gelahna ngasup kami tetap ndahiken dahinndu bagi si ngena atendu saja. Erkiteken Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Ayo, Moria-Moria semuanya, ayo kita ke depan. Kita akan foto bersama. Ini kayaknya di bawah aja. Oh, enggak, udah, enggak foto. Ayo, dadah. Selamat ulang tahun Moria yang di rumah. Tetap semangat semuanya kita Moria.